étudianات رجعنا معاكم نذكركم تابعوا فينا على فريكونس نتاعنا 103.6 لكن زاد على الديجيتال شين يوتيوب شين راديو اكسبريس اف ام باج فيسبوك باج راديو اكسبريس اف ام ماشي مع بعضنا لفقرتنا لي كوليس دو سافوار. كوليس دو سافوار. كوليس دو سافوار كما قدمناه من بداية الحلقة متاعنا اليوم موجودة معنا أسماء سالمي. أسماء مرحبا بك من جديد. عايشك وبيك. مرحبا بك أسماء. اليوم اقتراح غازي موضوع كما قلت يهم لي زيتيديون نعاودو نذكروا به. باهي ساعة خلينا نبداو من الجينيرال بشوية بشوية وحنا جايين كي نقرا اسماء سالمي نلقى ريسبونسابل اغاش فورماتريس اون سوفت سكيلز. اجا نبداو ساعة بريفمون رابيدمون شو معناها جي ار اش. باهي جي ار اش جيستيون دي ريسورسز هيومان هكا ولا بور ابريفياسيون نقولوا جي ار اش جوستومون. هذا جماعة البريمير اني باك كذا هاي يدخلوا معنا نفهموا مع بعض. برشا عباد جوستومون مش في بالهم مسائل كونفوند بين التنمية البشرية والموارد البشرية. خلينا جوستومون اون كلاريفي لو بوين اللي راهو اون نو في با لو ديفلوبمون بيرسونيل جوستومون مانيش نعملوا في التنمية البشرية وتوعية العباد ولا موتيفاسيون وكل الكلام تاع الطاقة والانرجي وذاك الكل. راهو لا جيستيون دي ريسورسز هيومان والا لانجينيوري دو ريسورسز هيومان كما يعبروا عنه توا في العالم الحديث جوستومون انه هو لو مانجمنت RH comment gérer les équipes dans l'administration, dans le développement, dans l'évaluation, dans la formation, dans la rémunération et dans le recrutement. D'accord. Voilà. اي عبد موجود في الاراش ندخل انا الشركه باش نلقى الدخل نتاعو في السالير نتاعي باش نلقى الدخل نتاعو في الترينينغ نتاعي باش نلقى الدخل نتاعو في الاكوي نتاعي. دونك الاراش سي ان élément clé au sein de l'entreprise. Exactement. Donc l'RH c'est l'axe dont tourne autour toute l'entreprise. باهي مدام اراش بالنسبه للاتيديون انت على شنو تلوج شنو ما لي كومبيتونس نيسيسير اللي موجودين في الاتيديون تلوج عليهم اليوم. باهي تري بيان بربي خلينا نوضحوا هذه حكايه الريكروتمون دي ستاجير على خاطر سي ان سوجي كي باتو واليوم التوا يتهموا فينا اللي احنا الاغاش اللي احنا ما نقبلوش لي ستاجير ويبعثوا لنا في دي ميساج لينكدين واحنا ما نجموش نجيبوا جون ريبونس فافورابل جوستومون بور تو لي ستاجير. خليني نفسر جوستومون عمليه لو ريكروتمون دي ستاجير كيفاش تصير. اي بيان ايفيدامون سي ديفيرون دون انتربريز ا اون اوتر. راهو فما اون انتربريز elle a des objectifs stratégiques annuels qu'elle ne recrute pas des stagiaires على خاطرها limité budgétairement elle ne pourra pas justement profiter d'une ressource humaine sans pouvoir la payer. Et donc, elle dit, je ne recrute pas des stagiaires. Donc là, c'est une stratégie pour une entreprise. Et j'en ai les entreprises qui visent dans leurs objectifs stratégiques RH, ils font le recrutement des stagiaires. Et donc, au début de l'année, Kimatawa, on est en train de clôturer une année et commencer une autre année, on définit des objectifs stratégiques de recrutement. On s'appuie sur la GPEC, la gestion prévisionnelle des compétences et des emplois et des compétences. La GPEC, c'est une modalité qui permet justement à l'entreprise de savoir ses forces et ses faiblesses en termes de départ et d'entrée, en termes de besoins techniques et de besoins humains. Et donc là, les gestionnaires RH, voilà, les assistants directeurs, voilà, poste un manager RH, voilà, assistant. Donc, ils définissent en réunion les objectifs de l'année suivante, combien on a de départs en retraite, combien on a de postes vacants avec des démissions, de licenciements des personnes qui sont parties, des personnes qui sont parties à l'étranger, des personnes qui vont partir en congé sabbatique, maternité, paternité. Quels sont les changements des environnements économiques, sociaux, juridique et technologique اللي باش يحثوا على الشركة هذيك باش يخليونا justement en recrute. Et donc le recrutement, il définit des postes vacants. Les postes vacants, ils sont définis sur des alternants. On a aujourd'hui la mentalité d'alternance. Des stagiaires, des CDD, des CIVP, des CDI. Les CDI bidons sont répartis en juniors, confirmés et seniors. Donc tout ça, c'est un besoin qui est justement mis à plat pour toute entreprise. Et l'entreprise, quand elle définit justement que j'aurai besoin en 2024 de 10 stagiaires. 10 stagiaires, 3 en IT, 3 en commerce, 3 en RH, ou un stagiaire fait le marketing, on va dire. Et donc là, l'entreprise, elle va dire que elle a type des stagiaires pour faire leur formation, pour faire un pré-embauche. Normalement, la mentalité normale et classique, c'est qu'on recrute des stagiaires pour leur assurer le pré-embauche. باش نبعديك أنا نفورميهم نحسب لهم هذيك CIVP ولا CDD ولا اللي هو
نخلصهم à partir de ce que je vais définir bien évidemment, même si 200 dinars ce n'est pas un salaire pour un stagiaire, et je le redis ديما راهو un stagiaire c'est une ressource. فما stagiaires qui sont à titre bien évidemment gracieux. Charline في هذايا ومن بعديك justement elle publie les fiches de poste et les offres d'emploi pour les stagiaires. Ou elle peut justement ne pas publier. Le pré-embauche, عندي سؤال حاضر غاديك. أنا دخلت l'entreprise en tant que stagiaire. قبلوني الحمد لله يا ربي. مرحبا بك. باش نعدي 6 شهور نتاع ستاج. أيوة. شنو لو كومبورتمون à adopter باش أنا من بعد نكون embauché. Merci pour la question. خاطر توا راهو 80% des stagiaires à partir des statistiques faites au monde, les stagiaires ne sont pas embauchés. ما بعد 80% من الستاجير و 80% من اللي دخلوا CDD ne sont pas convertis en CDI. علاش؟ خاطر حسبوا رواحهم اللي هما سي ديجا en poste. Donc là, c'est un stage pré-embauche ou adouni bel pré-embauche. Cela veut dire que directement, je vais être converti en CDI. Or que c'est vrai que tu dois être compétent. Ou compétent. Après tout, même pas tu es fraîchement diplômé, même pas tu as ton diplôme, même pas مازلت étudiant. المهارات باش يطوروا ما بعد. المهارات باش يطوروا حبة من حبة وكلها ما كراهم بعديك. ولكن les soft skills, les habiletés humaines et sociales, les soft اللي هما راهو ne se limite pas que à la communication ou اني نضحك لك في وجهك واني نهز القفه. راهو هذه القفه سي با دي سوفت سكيلز. بربي خليونا نحطوا تو ابلا معناتها هو مش في باله وقت اللي هو يبدا وين عرفوا يمشي هو وراه. Ce n'est pas le skill justement à développer. Les skills à développer, c'est vraiment c'est la communication. اما la communication مش انك تكون رقعه. رانا en confond aujourd'hui بين اني انا ما نسكتش على حقي ونتكلم وندافع ونحكي باسم النقابه وريفولوشنير. وي en termes de communication نعطيو عنوان الكوميونيكاسيون. Ça c'est pas la communication, ça c'est la révolution. ساعات نتاعو في قله التربيه نتاع ستاجير وقت اللي يطلب بحاجات اللي هو ما عندوش عليهم الحق خاطر اللي اون تران دابروندر. لا يقول لك شكون هو باش يعيط عليا. بون ما يعيطش عليك، هو يحكي معاك يعلم فيك. اما انت خديتها au mal sens bien évidemment. Et donc là il faut apprendre la communication et la mettre sur table. كيفاش نحكي مع العباد، كيفاش نتواصل مع les clients, les fournisseurs, les parties prenantes, les collaborateurs, les collègues, العباد اللي ينكدريو فيا، les managers, la direction, etc. Et donc là, il faut avoir un aspect humain acceptable et efficace. Alors, ce n'est pas facile et ce n'est pas donné à tout le monde qu'un être humain, justement, يكون متربي. Monsieur l'étudiant, نكملوا في rapidement diplômك كيما ال 40 ولا 50 واحد اللي موجود في البروموسيون نتاعك طبيعتك ماهيش كيما ال 40 50 صحيح. دونك فينالمون جبنا لك ان اكسبير اغاش في الاخر باش يقول لك راهو لو كومبورتمون يلزمك تعمل ايفور غاديك، يلزمك تحاول انك تلقى حلول لاي مشاكل نتاع كوميونيكاسيون عندك. اكزاكتومون هذا نتصور اليوم المهم لي زيتيديون اللي قادمين جوستومون على ان ستاج بي اف ولا يمكن حتى في الخدمه نو با بروند حاجات كوم اكيز نقولوا احنا لي كومبيتونس يتطوروا ما بعد. شكرا لك يعطيك الصحه. موجوده معنا اسماء سامي شارجي دو ريكروتمون اي تي اي شكرا لك مره اخرى. طبعا احنا باش نرجعوا بروبابلومون على مواضيع اخرى حتى ما بعد زاد عندنا البريومبوش جوستومون ونرجعوا نحكيوا عليها زاد في العام الجديد ان شاء الله. شكرا لك مره اخرى. مازلنا موصلين معكم على موجات راديو اكسبريس اف ام. بعد موجز الاخبار نصيحه ليتيديون كويز ايتيديون مع العابد لو ديبا كيف نحكيو اليوم على لي زيكزامان دو فان دو سيمستر. لكن ما قبل موجز الاخبار مع سهيل الصناعيه.